Amselam pathu aklam along kechengsi Amselam Trophy Knockout Football Tournament kechengpon. Hamren Haithi barim pen tebokhet Amselam pathu aklam along Phaikuni niphai throk Bhomti arni kechengsi Amselam Trophy Knockout Football Tournament kechengpon. Kepathu chengji aphrang President Ronjit Ingti pen kepathu alam pangjarpon. Laso aphi Amselam Teron arong asar Karlitang Longsing Teron aphan chikimopon. Labangso aphi mesen mate ingsamjin pen kapathu ponji lapen kapathu pen okpran aphan isi mesen avarsai long unji pu alam sitame Vice President akhai Joysing Ingti pen thanponsi kepathu chengponlo. Kechengsi kepathu pon lake BJYM Socheng FC lapen Rongchingdon FC angbongsi pathu ponlo. Penang apor pathudet aphi Rongchingdon FC atum goal phli lapen BJYM Socheng FC atum goal isi an chipiponsi Rongchingdon FC atum chephai ponlo. Kepathu keme ajok ex chairman akhai Basa Teron ahin pen Rongchingdon FC a player left wing kedo Dhoniram Terang aphan nong epajirpon. Kepathu amei along alhi aman pen Hamren Sport Association Vice President Joysing Ingti, Hamren Sport Association Treasurer Chotro Pator, ex chairman Basa Teron, chairman Joysing Kramsa, Kinchong Teron, secretary Socheng Mondol Committee lapen SGB atum chetongdun. Hamren pen Birson Ronghang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Ingsamjin pen both team sitame nangmethang akhela, mane as a player abang nanglitum sitame, laso mane kosonsi kakhela ingsamjin pen kakhela rat aphan paklang thekji ma labangsi nanglitum ta bor-iponpo pusi nening thelo. Lasi, referee team lapen dak committee atum aphan sitame laso khela ingsamjin pen pini pen chenglo mo, angdung kiti mate final ahut an sitame, mesen pen khelaji aphansi mate chariponji aphan lapen khelaponji players atum aphan sitame choningrilo. Lasi ilitum ansose khela pen ilitum alongri lapen ilitum area padevelopji aphansi nongnam keme kevanji aphansi nanglitum aphan, ove keme atum aphan arideng si dolo, lasi nanglitum aphan choningrilo. Lasi non kevangji ilitum, nelitum West Karbi Anglong mate Hamren Sport Association pen sitame ilitum club league chatjin pen, mane prapjin pen non mo arui adak pen along anke ilitum ta kechengponji aphansi chesik ponlo. Lasi halaso along sitame nanglitum nangcherap nangchetongdun lapen players, mesen mesen a players haladak sitame nangchepatedunji aphan neli nanglitum ahin pen nangchoningri parlo. Lasi pini non apor sitame dolo, ilitum khela le langpon thunang. Lasi suri suri dak kedo arat atum aphan sa ahirjume hangsi neli lamthe la-an sington ikonglo. Kardom.